daoine iad is tócha an chéad glún riamh atá tar éis dul, nó an chéad grúpa riamh atá tar éis dul ó Go Games go dtí CLG fásta trí Gaeilge leis muid an Gaeltacht agus cred muid gur mór an éach sin agus tá muid an bhródúil as na lads agus an léirú a dhéanann siad ar bobbal. Bunaíodh an chlub i 2010 agus dá riamh an rud a bhí mar a géirí déanamh ná taispáint a daoine gur tanga beoí an Gaeilge leis muid gataí na scoile. Frís na lába. So bhí duine éigean ag an cún sin, duine éigean cún. Na lads a leabharóid tú leo nach. Níor immer aondómh le forann trí bhéir le riamh in a héal. Agus is mór an méid sin gur féidirlinn sin aránis i brúchfhaile in iarthar bhlach lia. Tá an brád as, fá an is sin, bhí méid súla seo ar fá cúpla bliain nús, agus tá méid súla imar le daoine níos óga ná méid féin fiú. Bhfuil tucht tríd, agus tá cehar an bailach ar fad tú, so daoine mar grád ar bhúáin. Tá siad ag ceirú léinn agus bhí siad ag brimúid a ráid an tam ar fad, so it was lá, bráúil léon an teirúin. Well, ag an túsú, just cúpla kickabout leis an lads, ach as a tainted tríd agus daoine mar dahí an sin, agus just fine tú an scéal what they feared in chlub. It's níos mó ná just chlub, it's cultúr agus it's pobal é. Well, thusig mé ar bhí mé thart ar ócht ceapan, agus aois sin bhí mé an chlub aois sin agus ag mar gach deir seach mé. Ceirg sé lúm furbert faoi móthúcháin agus as an porc ar an porc agus rudí difriúil mai sin. Tá sé go dáis mar atá is a gach na leabharíom an as Gaeilge agus imreoirí ar sport as Gaeilge sin an bailach tá sé an an is an bheith agus just ceapan sin an fá tá a lán grád daoine den chlub agus chun imirt linn. Nuair a thosnaí mar as, an príomhsprach a bhí a going ná díreach cinntiú gur raibh dóthain imreoirí a going gur fearn amháin i ggur séisiir amháin. Cuimhin lom a dul amach go cappers ihe hathairn agus ní raibh ach chéad daoine éige going gur cléthan lád ar gceann agus bheith me just a dul timpeall bhfuil Gaeilge go dtí go teochmid ar daoine a raibh Gaeilge agus a gcónaí bheith ar teacht ar cúgar nó séisiir le bheith cinnte go teochaí bortach go an maidin ar gceann tar éis gealúnta thuirtit go mbeidh si dana go trí chlog ar maidin. Tá mar a súil go mór lena lads óga is a teacht tríd agus go brúí siad mar a ráid agus leúna dé go leanní siad na mór gascí a bhí ag leithéad iad an Gaeltacht san daingan im líana agus lá éigean go bheice tú iad dul sús céimeaní Bhíodh óga agus nach ionta chun rud a bheith ann chlub lán-Ghaeilge lách lia a léirú bar chumas ar an park agus is dócha gachrád déanta cútrí Gaeilge.